Diphu active reporters team tumpen Serdihun statue mate akumlin kepangthir pon keram tangar ni pen Diphu active reporters team tumpen cyclem bom wang bom asonsi Diphu Cancer Hospital and Research Institute adung along kedo Serdihun statue mate akumlin keter ke theglongsi Diphu active reporters atumpen kepangthir asai kedeng pon Bangso kepangthir asai kedeng pon ada por pioneer kep alompen chengpon si Serdihun statue mate akumlin along lang pen sabun pen champondo laso along Serdihun statue aphan man peng chipi ponsi akumlin keter ke kavedia chi aphan tame rada tumta kamatha pona kinang sot pusi Diphu active reporters claim bang do anatum than pon rinti lapen Diphu active reporters atim tumpen stame la puson asai kedeng pon padopom bom la athi ami thang along ri along kai ke kachepang thirpen kido abang akinang so lasi rada tumta ami thang kar bi anglong along ri kepang thir at pen kido ke thak ji aphan matha ponang ji lapen Diphu active reporters atim tum non nakele ji ani antame la puson asai claim pon bom ji uta amirson be lapen sondom terang atum kaning je padopo tangsi ke ero pilot ya tema pe profi atum dono pa jipin ni tum abangso akumlin mate Serdihun akumlin kapang kirasai ni tum tempon lo sini tum ini lekikan kontrak tadi kita tang ani semeni tum la Diphu government boys high secondary patrol lamalong sida meni tum kapang kirasai mate kipan kan singlo pato ni tum tempon ason sini tum ala son semeni tum Pacini kono je ni tum hala so ke claim bene kangton ko gi bali di claim kon bom ji bora ta ke mang ben sipini de first time ni tum la Serdihun akumlin ni tum la kangte konong lo asila so long THC asai kamatum ben samil lang bang ni hanang kono som si ni behnia tum bang ke ni tum ki claim kitam akim mi nang khek kang long si arang tum seme tum jun dia pan na koi pajir kang lo dala sa tum han tumi churu lo ason si ni tum kiwangjia ni stame labangso Diphu active reporter hin ben ason asai claim kon bomji mate dam kon bomji kasi uthot lapu kamsap sa ne dipini kan kon kaning ji o ya thai lo alang li di sang papu ning je lo ason kiwangji lang arni tame claim kon bomji pu ason akimang dosi pini tame nitum non independent day 79 independent day kata lonta nang lipom lo lasela so along paceton nun si pini Serdihun akumlin along pakla siding lo lapen kirang jilang arni nitum non smart bazar dung kitu hongno base statue made akumlin padak kami ki pangkir di pan siding kunji kasi bangso along ke nitum det kali lo active reporter pudet de lo kumani NG tum nang cerap dunia tum tami bang milo la dai kumani ai karbi rada tum mani jungjung atum bangso sai ki claim along cerap de la le cerap dun ji tami nang cerap tami nitum long ke kata welcome lo macho pandam ni nitum kerang ki claim bangso statue pangkir pon nang kok kel pulo nitum bangso ter ulo ki thek long lo ki pas lai thek long nitum news people bang han sor sarong penting tu ni thang le claim tu de nang ku tingwai ting sit ni